Yo nunca olvidaré el día en que el juez me miró a los ojos y dijo: «Señora Ruiz, tiene la palabra». Mi voz, ronca por años de silencio impuesto, salió como un torrente de veneno. Mi marido no solo me traicionó, me arrancó el alma. Mató a nuestra hija y se quedó con todo lo que construimos con sudor y lágrimas. La sala estalló en murmullos. El fiscal palideció. Y mi padre, sentado en la primera fila, bajó la cabeza como si el mundo se hubiera derrumbado sobre sus hombros anchos. Esos hombros que siempre me habían dicho: «Cállate, Lucía, deja que hablen los hombres». Pero ya no. Ese día, en la audiencia provincial de Sevilla, el silencio se rompió para siempre. Todo empezó 15 años atrás, en el calor sofocante del verano andaluz. Yo era Lucía Ruiz, una chica de 22 años con sueños tan grandes como la Giralda, trabajando de camarera en un bar de Triana para pagar mis estudios de Derecho. Quería ser abogada, defender a las mujeres como mi madre, que se había marchitado sirviendo platos hasta que el cáncer se la llevó cuando yo tenía 16. «No llores, hija», me decía ella en sus últimos días, con la voz quebrada por el dolor. «La vida es un río, a veces te arrastra, pero tú elige la corriente». Yo elegí la de la justicia, o eso creía. Entonces apareció Javier. Alto, moreno, con esa sonrisa que iluminaba las noches de feria como un fuego artificial. Era ingeniero en una constructora grande de Sevilla, hijo de un empresario local que había hecho fortuna con bloques de apartamentos en el extrarradio. Nos conocimos en el bar, él pidiendo una caña fría, yo sirviendo con una bandeja que casi se me resbala de las manos nerviosas. «Eres como un rayo de sol en esta taberna», me dijo, y yo me sonrojé hasta las orejas. En 2 meses, éramos inseparables. Paseábamos por el Guadalquivir al atardecer, comiendo churros en las plazas empedradas, planeando un futuro donde él construiría casas y yo las defendería en los tribunales. Mi padre, Antonio Ruiz, un herrero viudo de 50 años con manos callosas y un bigote espeso, no lo vio con buenos ojos al principio. «Es demasiado guapo para ser honrado, Lucía», gruñía mientras afilaba sus herramientas en el taller de Nervión. «Los hombres como él comen y no pagan». Pero yo lo ignoré. Papá siempre había sido así, protector hasta la asfixia. Criado en una España de posguerra donde las mujeres eran flores para adornar, no espadas para luchar. «Cállate y deja que hablen los hombres», repetía cuando discutíamos por mi carrera. Él había perdido a mamá joven y juró que yo no cometería sus errores. Pero el amor es ciego, y Javier me vendó los ojos con promesas. Nos casamos en la Catedral de Sevilla, un día de primavera con azahares perfumando el aire. La boda fue modesta pero llena de alegría. Mis primas bailando sevillanas, tíos bebiendo manzanilla hasta caer, y Javier jurando ante Dios y los testigos: «Te amaré hasta que la muerte nos separe». Yo creí cada palabra. Al año, nació nuestra hija, Carmen. Pequeña, con rizos negros como los de su padre y ojos verdes como los míos. La acunaba en las noches calurosas, susurrándole cuentos de princesas andaluzas que conquistaban reinos con astucia, no con belleza. «Serás fuerte, mi amor», le decía. Javier trabajaba cada vez más horas, subiendo en la constructora de su padre, don Emilio, un hombre corpulento con mirada de halcón y un imperio de hormigón armado que olía a dinero sucio. Los primeros años fueron idílicos. Vivíamos en un piso nuevo en Los Remedios, con balcón a la calle donde los niños jugaban al fútbol. Yo dejé los estudios a medias para cuidar de Carmen, convencida de que Javier me apoyaría cuando ella creciera. Él llegaba tarde, oliendo a cerveza y tabaco, pero siempre con un beso y una excusa. «Es por nosotros, Lucía. Por darle a Carmen lo que tu padre no pudo darte a ti». Yo asentía, ignorando el nudo en el estómago.
Papá venía los domingos, trayendo dulces de la pastelería de la esquina, y jugaba con Carmen en el suelo, riendo como un niño. Esta es mi reina, decía. Y yo sentía que el mundo era perfecto. Pero el paraíso se resquebraja con grietas invisibles. Una noche de otoño, cuando Carmen tenía 4 años, encontré un mensaje en el móvil de Javier. Te echo de menos, amor. Mañana en el hotel de siempre. El remitente, Isabel, mi mejor amiga desde la infancia, la que había sido dama de honor en nuestra boda. El mundo se me vino abajo. Corrí al baño y vomité hasta que no quedó nada. ¿Cómo, Isabel? Con su risa contagiosa y sus consejos sobre hombres. Había estado robándome el mío. Llamé a Javier esa misma noche, pero él lo negó todo. Estás loca, Lucía. Es una broma de ella. Y yo, tonta de mí, lo creí. O quise creerlo. Porque admitir la verdad significaba romper el castillo de naipes que era mi vida. Los meses siguientes fueron un infierno disfrazado de normalidad. Javier se volvió distante, irritable. Discutíamos por tonterías, el dinero que se evaporaba en la cuenta conjunta, las noches que no volvía a casa. La constructora está en crisis. Mentía. Yo empecé a trabajar de nuevo. Medio tiempo en una gestoría, para cubrir gastos. Carmen notaba la tensión, se mojaba la cama y me preguntaba, ¿papá no me quiere? Yo la abrazaba fuerte, mintiéndole, claro que sí, mi sol. Papá lo sospechaba todo. Déjalo, Lucía. Vuelve a casa. Los hombres como él no valen una lágrima. Pero el orgullo me retenía. Y el miedo. ¿Qué sería de nosotras sin él? La grieta se convirtió en abismo un día de lluvia torrencial. Javier llegó empapado, con el rostro demacrado. Tenemos que hablar, dijo, y me contó que la constructora de su padre estaba al borde de la quiebra por deudas con la mafia local. Esos cabrones de Marbella que lavaban dinero en ladrillos. Necesito que firme esto. Me tendió unos papeles. Hipotecas sobre la casa. Préstamos usureros. Es temporal. Amor. Por Carmen. Yo firmé, ciega de confianza. 2 semanas después, encontré a Isabel en nuestra cama, desnuda, riendo mientras Javier la besaba. El grito que di fue animal, primitivo. Carmen, despertada por el ruido, entró corriendo, mamá. Vi el terror en sus ojos. Y algo en mí se rompió para siempre. Esa noche, eché a Javier a patadas. Él se fue sin mirar atrás, llevándose su ropa y, sin que yo lo supiera entonces, la mitad de nuestros ahorros. Isabel me llamó al día siguiente, llorando, lo siento, Lucía. Fue un error. Él me dijo que no te quería. Colgué y bloqueé su número. Papá vino de inmediato. Recogió a Carmen y me llevó a su taller. Ahora sí, hija. Habla. Cuéntamelo todo. Por primera vez, no callé. Le conté la traición, el dolor, la rabia que me quemaba las entrañas. Él me abrazó. Sus manos ásperas en mi espalda, los hombres como él pagan. Lucía. Pero no con palabras. Con consecuencias. Empecé la batalla legal. Contraté a un abogado barato, un tipo flaco llamado Ramón que olía a colonia barata. Demandé el divorcio, la custodia exclusiva y la devolución de lo robado. Javier contraatacó con todo, alegó que yo era inestable, que bebía mentira, que no podía cuidar de Carmen. Isabel testificó a su favor, pintándome como la loca celosa. Perdí la custodia temporal. Carmen se quedó con él en un piso de lujo pagado por su padre. La veía los fines de semana, y cada vez que la devolvía, un pedazo de mí se moría. La venganza empezó como un susurro en mi mente. No era solo rabia, era un cálculo frío, como las sentencias que estudiaba en mis libros de derecho abandonados. Investigué a Javier, sus deudas, sus affaires,
Los chanchullos de la constructora. Descubrí que don Emilio lavaba dinero para narcos. Y que Javier era el peón perfecto. Hablé con Ramón, necesito pruebas. Él me advirtió, esto es peligroso. Lucía. La justicia es lenta, la mafia rápida. Pero yo ya no tenía nada que perder. Una noche, mientras Carmen dormía en mi viejo cuarto de soltera, soñé con mi madre. Elige la corriente, hija. Desperté decidida. Llamé a un contacto de papá, un ex policía jubilado llamado Paco, que odiaba a los corruptos como Javier. Ayúdame, le dije. Quiero que pague. Paco sonrió al teléfono, por fin hablas como una Ruiz. Lucía. Los meses siguientes fueron un torbellino de sombras. Me infiltré en la vida de Javier como un virus. Usé un teléfono prepago para contactar a sus acreedores, filtrando datos que Paco me pasaba. Anónimamente, envié correos a la Guardia Civil sobre las cuentas offshore de don Emilio. Javier empezó a sudar, me llamó una vez. Su voz temblorosa, déjalo. Lucía. Por Carmen. Reí. Amarga, Carmen ya no es tuya para usarla como escudo. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. Una mañana de invierno, recibí una llamada de la policía, señora Ruiz, su hija. Ha habido un accidente. Carmen, en el coche de Javier, chocando contra un camión en la autopista. Él salió ileso, ella no. Murió en el hospital, con 6 años. Sus manitas frías en las mías. Mamá, fue lo último que dijo. Javier lloró en el funeral, pero yo vi la culpa en sus ojos. La autopsia reveló alcohol en su sangre. Negligencia criminal. Pero su padre, don Emilio, movió hilos, el caso se archivó como accidente. Ahí murió la Lucía que callaba. En su lugar nació la que trama en la oscuridad. Papá, envejecido de golpe, me tomó las manos, venganza, hija. Pero con justicia. Planeamos juntos, yo, la mente legal, él, el herrero que forja armas. Contactamos a un periodista de El País, un tipo íntegro llamado Miguel, que odiaba la corrupción sevillana. Le dimos pruebas, fotos de maletas de dinero en la constructora, testimonios de obreros explotados. El artículo salió como una bomba, el imperio de hormigón sucio, los Ruiz y la mafia. Javier me confrontó en un café de la Macarena. Su rostro demacrado, fuiste tú, ¿verdad? Maldita loca. Lo miré fijo, no, Javier. Fuiste tú, cuando la mataste. Él palideció. Fue un error. El estrés. Me levanté. Dejando el café intacto, los errores tienen precio. La constructora empezó a tambalearse. Deudas. Inspecciones. Inversores huyendo. Don Emilio sufrió un infarto, pero sobrevivió para maldecirme desde su cama de hospital. Isabel, preñada de Javier, me suplicó piedad, es tu sobrina. Lucía. Vomité al oírlo. No tengo familia. Tú la mataste con tu traición. El clímax se acercaba. Preparé la demanda final, homicidio imprudente por la muerte de Carmen. Ramón, ahora mi aliado fiel, reunió testigos. Pero Javier contraatacó, sobornó a un juez corrupto para desacreditarme. Me acusaron de difamación, de acoso. Papá fue amenazado, su taller, incendiado una noche. Sal de Sevilla. Me rogó. Pero yo no. En la sombra, contacté a un jeque de Málaga, un chico joven llamado Dani, que me pasó correos incriminatorios, Javier planeando huir con el dinero restante a Marbella, con Isabel y el bebé. La noche antes del juicio, soñé con Carmen. No llores, mamá. Haz justicia. Desperté con el corazón latiendo como un tambor flamenco. Al amanecer, conduje a la costa, al hotel donde Javier y Isabel se escondían. No llevaba arma, llevaba palabras grabadas en un USB.
Entré en su habitación. La puerta entreabierta por descuido. Él dormía, ella, despierta. Gritó. Lucía. Javier se incorporó, aterrorizado. Por favor. Le mostré el USB, grabaciones de sus confesiones a un amante, admitiendo el alcohol esa noche fatal. Esto va al juez mañana. Lágrimas en sus ojos, créame. Lucía. Al principio. Mentira. Lo miré, el amor no mata. Salí, dejando el veneno actuar. El juicio fue un circo. La sala llena. Flashes de cámaras. El juez, un hombre severo de 60 años con gafas gruesas, me cedió la palabra. Y yo hablé. No callé. Conté todo, la traición, la pérdida, el cálculo frío de mi venganza. No busco sangre, señoría. Busco verdad. El jurado lloró. Javier, al banquillo, se derrumbó. Condenado a 8 años por homicidio imprudente y fraude. Don Emilio, arruinado, murió en prisión por blanqueo. Isabel, sola con el bebé, me escribió una carta, perdóname. La quemé. Pero la venganza tiene sombras. Papá, mi roca, se fue 6 meses después, de pena y humo inhalado en el incendio. En su funeral, bajo la lluvia sevillana, susurré, lo hice por ti, papá. Y por Carmen. La justicia llegó, pero el vacío. Ese no se llena. Los años siguientes fueron un limbo gris, como el Guadalquivir en días de niebla. Sevilla me asfixiaba con sus recuerdos, cada esquina un eco de risas perdidas, cada puente un recordatorio de promesas rotas. Trabajé en un bufete pequeño de abogadas feministas en el centro, defendiendo a mujeres como yo había sido, silenciadas, pisoteadas, desangradas por el amor tóxico. Ramón se convirtió en mi sombra, no solo colega, sino confidente. Has cambiado, Lucía, me decía en las noches de vino tinto en tabernas de la Alameda. Antes eras fuego, ahora eres acero. Yo sonreía. Amarga, el acero se forja en el dolor. Pero el acero tiene fisuras. En las madrugadas, cuando el insomnio me devoraba, revivía el accidente. El informe forense, fracturas múltiples, hemorragia interna. Javier al volante. 1-2 promilles en sangre. Un mal día, había dicho en el juicio, como si la muerte de una niña fuera un resfriado. Yo lo imaginaba, Carmen en el asiento trasero, cantando esa canción de cuna que le enseñé. Duerme, mi niña, duerme. El chirrido de frenos, el impacto. Su cuerpo pequeño volando como una muñeca rota. Despertaba gritando, empapada en sudor. Isabel reapareció un año después del juicio. Llamó a mi puerta en un piso modesto de Triana. Con el bebé en brazos, una niña. Ironía cruel. Llamada Sofía. Necesito ayuda. Lucía. Javier está en prisión. Su padre muerto. No tengo nada. La miré. Esa cara que una vez amé como a una hermana, ahora surcada de arrugas prematuras y ojos hundidos. Odié su vulnerabilidad. Me recordaba a la mía. Vete, dije. Pero ella no se movió. Por Carmen. Ella querría que perdonaras. Usó mi hija como arma. La dejé entrar, solo por un café. Hablamos horas, su arrepentimiento, cómo Javier la manipuló, prometiéndole un futuro mientras me destruía. Era débil, admitió. Como tú al principio. La abofeteé. Nunca como yo. Yo luché. Pero en el fondo, sabía que mentía. Ambas éramos víctimas de su encanto venenoso. La dejé quedarse unos días. Sofía gateaba por mi salón, inocente, con rizos como los de Carmen. Me rompía el corazón, pero también ablandaba el acero. Papá, desde el más allá, me susurraba, la venganza no cura, hija. Solo congela. Empecé a visitar a Javier en la cárcel de Albolote,
Granada. No por piedad, sino por cierre. Las primeras visitas fueron silencios pesados, separados por cristal. Él, rapado, envejecido, me suplicaba, dime que Carmen me perdona. Yo reía, fría, Carmen está muerta. Y tú la mataste. Poco a poco, confesó más, la presión de su padre, las deudas que lo ahogaban, el alcohol como escape. Te traicioné porque no me sentía suficiente, dijo una vez, lágrimas en los ojos. Isabel era fácil, tú eras todo. Odié su humanidad. Quería un monstruo puro, no este hombre roto. En una visita, le conté mi plan final, voy a escribir un libro. Sobre nosotros. Para que el mundo sepa cómo un hombre como tú destruye vidas. Palideció, no lo hagas. Me matarán aquí dentro. Amenaza velada de los presos, que odiaban a los blanqueadores. No lo hice por compasión, lo hice porque el libro sería mi verdadera venganza. Eterna. En tinta. Escribir fue catarsis y tortura. Me instalé en la sierra de Aracena, alquilando una casita de piedra entre olivos centenarios. Allí, con el viento susurrando secretos antiguos, vertí todo, la infancia con papá herrero, las noches de estudio robadas por el amor, la traición que olió a perfume barato de Isabel, el accidente que destrozó mi mundo. El manuscrito creció como una herida abierta, sangrando páginas de rabia y duelo. Miguel, el periodista, lo leyó primero, es crudo, lucía como un flamenco que quema el escenario. Lo publicó una editorial pequeña de Barcelona, Sombras de Andalucía. Salió con portada negra, mi foto en silueta, y un subtítulo, La voz que rompió el silencio. El lanzamiento en Sevilla fue un escándalo. Librerías abarrotadas, mujeres llorando en las firmas, hombres escupiendo insultos en la calle. Isabel vino, con Sofía de la mano, es valiente. La abracé por primera vez desde la traición. Somos supervivientes, dije. Pero el twist vino de donde menos lo esperaba, una carta anónima en mi buzón. Sé lo que hiciste con las pruebas. No fue solo justicia. Fue asesinato. Mi sangre se heló. ¿Quién? Revisé mis pasos, el jeque Dani, quizás arrepentido. Opaco, el ex policía, con su propia Allende. El miedo se instaló como un huésped no invitado. Noches en vela, puertas cerradas con doble cerrojo. Ramón me aconsejó, vigila tus espaldas. Pero yo no huía. En cambio, profundicé. Contraté a un detective privado, una mujer dura llamada Marta, ex de la Interpol. Encuéntreme al remitente, le dije. Ella sonrió, por 500 euros al día. Lo que sea. Mientras, el libro escaló. Entrevistas en TV, debates en radio, donde me llamaban la viuda vengativa. Un crítico escribió, Ruiz no escribe, exorciza. Vendió 50.000 copias en un mes. Dinero por primera vez en años. Compré un piso propio en el casco antiguo, con vistas a la catedral. Carmen tendría una habitación, llena de juguetes que nunca usaría. Pero la paz era ilusión. Javier, desde la cárcel, me escribió, el libro me salvó. Aquí dentro, me respetan por ser el villano de tu historia. Ironía cruel. Marta encontró al remitente, no era enemigo externo, sino interno. Mi propia sangre. Un primo lejano, hijo de la hermana de papá. Un tal Carlos Ruiz, resentido porque el taller familiar pasó a mí tras la muerte de papá. Había estado espiándome, celoso de mi fama. Lo confronté en un bar de la Triana, bajo el farolillo rojo. Eres un cobarde, le escupí. Él rió, tú mataste a Javier indirectamente. Sufrirá en prisión por tu culpa. Lo golpeé, puño cerrado como papá me enseñó. Sangre en su nariz. Tócalo y te mato, amenacé. Huyó,
Pero el daño estaba hecho, dudaba de mí misma. ¿Era yo la villana? El conflicto se extendió a lo social. Amigas de la infancia me evitaban, vecinas chismorreaban, pobre Isabel. Robada por esa bruja. La prensa sensacionalista sacó trapos sucios, mi aborto espontáneo años antes, atribuido a estrés por venganza. Me hundí en depresión. Pastillas para dormir. Vino para olvidar. Ramón me salvó una noche, cuando me encontró en el puente de Triana, mirando el río Negro. No saltes, Lucía. Carmen te necesita en la lucha. Lo abracé, sollozando. ¿Pero quién soy sin la rabia? La respuesta llegó en un simposio de derechos de la mujer en Madrid. Hablé ante 500 personas, la venganza no es dulce, es amarga como la hiel. Pero el silencio es muerte. Ovación. Allí conocí a Elena, una psicóloga especializada en trauma. Tu historia es un faro, dijo. Empezamos terapia, sesiones virtuales donde desentrañaba el nudo de mi alma. Perdonar no es olvidar, me enseñó. Es soltar el peso. Intenté con Isabel, la invité a cenar. Sofía, ahora de 2 años. Me llamó tía. Roto y recompuesto. El lazo se reformó. Pero el pasado no suelta fácil. Una llamada de la prisión, Javier había sido apuñalado en la ducha. Grave, pero vivo. Dijo tu nombre antes de desmayarse. Me informó el alcaide. Corrí a Granada. El corazón en un puño. En la UCI. Tubos y máquinas pitando. Me miró, sabía que vendrías. Para rematarme. Negué para verte morir en paz. Mentira. Hablamos horas, confesiones finales. Amé a Isabel, pero te destruí por miedo a fallarte. Lágrimas compartidas. Adiós, Javier. Salí, libre por primera vez. De vuelta en Sevilla. El twist mayor me golpeó. Marta llamó, encontré algo en los archivos de la constructora. No fue accidente. Alguien sabotó los frenos del coche de Javier esa noche. Mi mundo giró. ¿Quién? Revisamos evidencias, huellas digitales en el taller de don Emilio. El culpable, Paco. Mi aliado. El ex policía. Venganza personal, su hija había muerto en un choque similar causado por un conductor ebrio de la mafia de Emilio. Usó el accidente para incriminar a Javier. Y yo fui su peón involuntario. La furia renació, pero madura. Confronté a Paco en su chalet de las afueras. Me usaste, grité. Él, viejo y encorvado, admitió por justicia. Lucía. Tu rabia era mi arma. Lo perdoné, no por él, sino por mí. La cadena se rompe aquí, dije. Lo entregué a la policía, confesó. Pero el caso prescribió. Murió en paz, años después. Mi vida se reconstruyó en fragmentos. El libro se tradujo al inglés. Tours en Europa. Encontré amor en un profesor de literatura, quieto y profundo, que me enseñó a reír de nuevo. Pero la cicatriz queda en noches de tormenta. Oigo la voz de papá, habla, hija. Y yo hablo, en libros, en tribunales, en la vida. La venganza me forjó, el perdón me salvó. La libertad que gané tras la confesión de Paco fue ilusoria, como el espejismo del desierto almeriense. Sevilla, mi eterna amante traicionera, me devoraba con sus laberintos de callejones y secretos. El bufete creció, ahora era socia, defendiendo casos de violencia de género que me recordaban mi propia guerra. Cada clienta era un espejo, ojos hinchados por golpes, almas magulladas por mentiras. Tú lo entiendes, me decían. Y yo asentía, pero en el fondo, envidiaba su inocencia. Mi trauma era un abismo sin fondo. Elena, la psicóloga, profundizaba en mis sesiones. Tu venganza fue un ciclo, Lucía. Padre e hija, él callaba por protección, tú callaste por amor, ahora gritas por justicia.
Pero ¿qué pasa cuando el grito se apaga? Me confrontaba con sueños lúcidos, revivía el juicio. Pero esta vez, Carmen testificaba: «Mamá, suéltame». Despertaba ahogada en lágrimas. Intenté terapias alternativas, yoga en la sierra, escritura automática bajo la luna llena. Palabras salían como paz: odio a Javier por robarme la maternidad, odio a Isabel por robarme la amistad, odio a papá por enseñarme el silencio. Isabel se convirtió en aliada inesperada. Tras mi perdón tentativo, se mudó a Sevilla con Sofía, trabajando como niñera en una guardería. Cenábamos los jueves, paella casera, vino verdejo, risas forzadas al principio, genuinas después. Javier escribe desde la cárcel. Me contó una noche. Quiere ver a Sofía. Ella dudó. Yo aconsejé: déjalo. El perdón es para los vivos. Pero el rencor latía. Sofía, con 4 años, me dibujaba familias felices, tú, mamá Isabel y yo. Me rompía, pero sanaba. El amor con el profesor Andrés fue un bálsamo lento. Lo conocí en una lectura de poesía en la Casa de la Memoria. Él recitando Lorca, yo en primera fila, hipnotizada por su voz grave como el rumor del mar. La sangre canta en mis venas, citó. Después, café en la Plaza de España. Hablamos de duelos. Él había perdido a su esposa en un cáncer 5 años atrás. El tiempo no cura, enseña a llevar la herida. Salimos 6 meses antes de besarnos, bajo un azahar en flor. Su piso en Santa Cruz olía a libros viejos y jazmín. Hicimos el amor despacio, como si temiendo rompernos. Eres mi luz en la catedral, me susurró. Yo creí, por primera vez desde Javier, en segundas chensas. Pero el pasado es un perro guardián celoso. Una mañana de ferias, mientras bailábamos sevillanas en el Real, mi móvil vibró: número desconocido. Lucía Ruiz. El silencio regresa. Tu libro miente. Colgué, pero el pánico se instaló. Carlos, el primo resentido, lo había perdonado tras la confrontación. Pero las sombras persisten. Marta, la detective, investigó: es Javier. Desde la prisión, usando un preso para llamadas. Mi estómago se revolvió. ¿Por qué ahora? Visité a Javier de nuevo. En la sala de visitas, su rostro marcado por cicatrices de la agresión pasada. Quería advertirte, dijo, voz ronca. Mi padre tenía socios. Narcos de la Costa del Sol. No les gustó el escándalo. Van por ti. Mentira o verdad, el miedo era real. Aumenté seguridad, alarmas, spray de defensa en el bolso. Andrés notó mi tensión. Háblame, Lucía. Le conté todo. Noches enteras. Él escuchó. Sin juzgar. La venganza te dio voz, ahora úsala para protegerte. El conflicto escaló cuando recibió una visita inesperada. Don Emilio no estaba muerto. Falso rumor. Salió de prisión por buena conducta. Un viejo arruinado de 75 años, viviendo en un apartamento cutre de Nervión. Me citó en un parque junto al río. Llegué armada con grabadora. Él, encorvado en un banco, fumando un puro barato. Hija, arruinaste mi legado. Reí. No era legado, era crimen. Confesó. Javier era débil, pero tú eres como yo. Calculadora. Me tendió un sobre documentos. Firma esto, y te dejo en paz. Renuncia al libro. Negué. Nunca. Se levantó. Ojos malvados. Entonces, paga. Esa noche, mi piso fue allanado. Nada robado. Solo vandalismo, fotos de Carmen rasgadas. Puta vengativa en las paredes con spray rojo. Llamé a la policía. Vinieron, pero sin pistas. Andrés me llevó a su casa. Quédate conmigo. Vivimos juntos desde entonces. Un nido frágil en el barrio de Santa Cruz. Sofía pasaba fines de semana
Formábamos una familia postiza, con picnics en el alcázar y cuentos antes de dormir. El clímax personal llegó en el juicio de Carlos, mi primo, acusado de acoso, gracias a pruebas de Marta. En la sala, bajo luces fluorescentes, lo vi romperse. Tú lo tuviste todo, Lucía. ¿Papá te dio el taller? Yo. Nada. Testimonié, el odio no hereda, se elige. Condenado a 2 años. Saliendo. Isabel me esperó, eres fuerte. Pero en el coche. Colapsé. ¿Cuánto más? ¿Lucía? Me pregunté. Elena diagnosticó síndrome del superviviente. Vives para la batalla. Cambié, fundé una ONG. Voces rotas. Para víctimas de traición familiar. Charlas en escuelas. Talleres en prisiones. Javier se unió virtualmente. Desde Albolote, grupos de rehabilitación. Escribió una carta pública, mi ex esposa me salvó al exponerme. Ironía. El twist golpeó como un rayo en Semana Santa. Marta llamó, los narcos no eran amenaza. Era Isabel. Mi corazón paró. Pruebas, transferencias bancarias de ella a matones. Para asustarme. ¿Por qué? Celos residuales. O protección a Sofía de mi influencia tóxica. Confrontación en su piso, confiesa. Lloró, quería que pararas. Tu rabia nos consuma todas. La eché, cortando lazos. Sofía. Confundida, tía. ¿Por qué llores? Dolor fresco. Pero lección, la traición nace en los cercanos. Me alejé, enfocándome en Andrés y la ONG. Publicamos Voces rotas, historias de silencio roto. Antología de supervivientes. Mi capítulo, de la venganza al perdón propio. La vida fluyó, boda civil con Andrés en el ayuntamiento. Luna de miel en Granada. Alhambra al amanecer. Embarazo sorpresa a los 40, un niño. Mateo. Lo acuné. Jurando, no callarás nunca. Javier salió en condicional. Reformado. Padre distante para Sofía. Nos cruzamos en una calle, gracias. Dijo. Asentí. Libre. Pero en noches quietas. El río susurra, la venganza es un río, elige la corriente. Maternidad segunda vez fue redención y terror entrelazados, como las enredaderas que trepan las paredes de la Giralda. Mateo nació en una tormenta de verano, gritando con la fuerza de un toro en la maestranza. Lo sostuve, piel contra piel, y por un instante, el tiempo se detuvo, ojos verdes como los míos, puños cerrados contra el mundo. Bienvenido, guerrero, susurré. Andrés lloró a mi lado, su mano en mi hombro, somos completos. Pero en el fondo, el fantasma de Carmen acechaba. ¿Podía amar sin miedo a perder? Los primeros meses fueron un torbellino de pañales, lactancia y noches en vela. La ONG prosperó, oficinas en el Polígono Sur, atendiendo a mujeres inmigrantes atrapadas en matrimonios tóxicos. Yo dirigía. Voz pública en manifiestos contra la corrupción judicial. La ley no es para los ricos, gritaba en plazas. Apoyo creció, donaciones de feministas barcelonesas, cobertura en el mundo. Pero el éxito atrae envidias. Anónimos en mi correo, tu hijo pagará tus pecados. Perenoye, cerraduras extra. Niñera verificada. Isabel desapareció tras la confrontación. Se mudó a Córdoba con Sofía, cortando contacto. Oí rumores, trabajando en una vinoteca, sola, bebiendo demasiado. No la busqué, el perdón tiene límites. Javier, en libertad condicional, intentó visitas a Sofía, denegadas por Isabel. Me escribió, ayúdame a ser padre. Ignoré. Mi familia era Mateo, Andrés, el eco de papá. Un conflicto nuevo surgió en el bufete. Una clienta, María, acusada de homicidio por envenenar a su abusador. Su historia eco de la mía, traición, pérdida de un hijo en custodia. La defendí pro bono,
Pero el fiscal era implacable, venganza personal. Señora Ruiz. El juicio fue brutal, testigos comprados. Prensa sensacionalista. Ganamos por poco. Pero el estrés me rompió. En casa. Grite a Andrés, no entiendes. Cada caso es Carmen de nuevo. Él. Paciente, entiendo. Pero no luches solo. Elena sugirió retiro, un mes en un convento franciscano en Ronda. Acepté. Montañas malagueñas. Aire puro. Silencio impuesto. Oraciones al amanecer. Caminatas por acantilados. Allí, en una capilla gótica, confesé a una monja anciana, quiero venganza contra Dios por quitarme a mi hija. Ella sonrió, Dios no quita, la vida da lecciones. Escribí cartas a fantasmas, a Carmen. Perdón por no protegerla, a Javier. Liberación del odio, a papá. Gratitud por la herrería del alma. De vuelta. Renovada. Expandí la ONG a Madrid, aliada con ONGs vascas. En un congreso, conocí a Laura, viuda de un periodista asesinado por narcos. Tu libro inspiró mi lucha, dijo. Colaboramos, podcast Voces en la Sombra. Testimonios crudos. Éxito viral, millones de descargas. Invitaciones a TEDx. Pero el twist acechaba. Durante una emisión. Una llamada en vivo, voz distorsionada. Lucía Ruiz. El pasado muerde. Colgué. Pero rastreo reveló desde Córdoba. Isabel. Marta investigó, ella. Endeudada. Vendiendo infomía a tabloides por cash. Necesitaba dinero para Sofía. Confesó cuando la confronté en un café cordobés. Lágrimas, tú tienes todo, yo. Ruinas. La compadecí, la traición es elección, no destino. Le dije que para terapia, pero corté lazos definitivos. Sofía. 7 años. Me mandó dibujo, te quiero, tía. Lo guardé. Herida abierta. Javier reapareció en crisis. Relapso alcohólico. Arresto por pelea. Desde la comisaría. Llamó, por favor. Lucía. Por Sofía. Fui. No por él, sino por la niña. En la celda. Demacrado, la prisión me reformó. Pero la libertad me destruye. Los remití a Alcohólicos Anónimos. Condicionado, cambio o muere. Se unió a un grupo en Sevilla. Trabajando como albañil. Progreso lento, visitas supervisadas a Sofía. Disculpas públicas en el podcast. El alto trajo calma falsa. Mateo creció, primero pasos en el Guadalquivir. Primeras palabras mamá fuerte. Andrés ascendió a catedrático. Lecturas en Salamanca. Viajamos, Costa Brava. Playas de Guijarros donde Mateo construía castillos. Pero en una noche de agosto, el destino golpeó. Accidente de coche, Andrés al volante. Regreso de cena familiar. Frenos fallaron. Él en coma. Mateo ileso pero traumatizado. Yo gritando en urgencias porque otra vez. Investigué, sabotaje. Huellas apuntaban a Carlos. Mi primo. Libre y resentido. Condenado de nuevo. Pero el daño, Andrés vegetativo 6 meses. Despertó. Pero cambiado, memoria fragmentada. Cojera permanente. Sigo aquí, amor, dijo. Pero el resentimiento creció, valió la pena tu venganza. Discusiones feroces, platos rotos, puertas azotadas. Terapia de pareja salvó el matrimonio. Pero la grieta perduró. El clímax emocional, funeral de papá. Aniversario. En el cementerio de San Fernando. Bajo cipreses. Hablé al vacío, me enseñaste a callar. Yo te enseñé a gritar. Mateo. En brazos. Tiró una flor. Símbolo, ciclos rotos. La venganza evolucionó a legado. Voces Rotas se volvió Fundación Nacional. La Biencortes por leyes anti-traición familiar. Yo. Keynote en ONU Mujeres, del silencio al rugido. Twist final, Javier. Redimido. Donó herencia Risi Juel a la fundación. Carta, tu odio me salvó, mi culpa te libera.
Con Andrés recuperando. Mateo en escuela. Encontré paz. Pero sé, la vida es drama eterno. Venganza un hilo en el tapiz. La Fundación Voces Rotas se convirtió en mi cruzada. Un ejército de mujeres armadas con palabras y leyes, marchando por las calles de España como las sufragistas de antaño. Madrid, con su ajetreo impersonal, se volvió segunda casa, oficinas en Gran Vía, reuniones en el Congreso donde lobbyábamos por reformas al Código Penal. La traición familiar debe ser delito agravado, argumentaba yo en audiencias. Voz firme como el mármol del Palacio Real. Políticos asentían, pero sus ojos decían, otra feminista loca. No importaba. El cambio era lento, pero inexorable, como el Tajo erosionando rocas. Mateo, a los 3 años, era mi ancla. Sus rizos revueltos, risa contagiosa jugando en el retiro con barquitas de papel. Mamá, ¿por qué luchas?, preguntaba. Por ti, para que nunca calles. Andrés, resiliente, volvía a las aulas, adaptando su cojera a bastón de caoba. Nuestras noches eran ritual, cena a la luz de velas, Lorca recitado, amor tierno que curaba heridas. Pero el accidente lo marcó, pesadillas donde revivía el choque, culpándome si no hubieras enfurecido a tu primo. Perdonaba, pero el eco dolía. Isabel resurgió en crisis. Llamada a medianoche, Sofía. Intento de suicidio. Corrí a Córdoba. Hospital oliendo a desinfectante. La niña. 11 años. Muñecas vendadas. Ojos vacíos. Culpa mía. Sollozaba Isabel. Le conté todo, tú, Javier. La traición. La abracé, no es culpa. Es historia. Pagué terapia para ambas, instalándolas en Sevilla cerca. Sofía se unió a Mateo en juegos, hermanas postizas, curando el linaje roto. Javier progresó, soberano. Mentorena, padre presente. Visitas conjuntas, parques donde Sofía corría. Él y yo en bancos incómodos. Gracias por no destruirme del todo, dijo una vez. Respondí, la destrucción es selección mutua. Paz frágil, pero real. Nuevo conflicto, escándalo en la fundación. Acusación de malversación, fondos desviados. Pruebas falsas. Obra de un ex colaborador resentido. Hombre despedido por acoso. Prensa, la vengadora. Ahora ladrona. Caos, donantes huyendo. Equipo dividido. Luché en corte, Ramón. Mi eterno aliado. Defendió. Ganamos. Pero reputación magullada. Noche de insomnio. Grité a Elena porque siempre pago yo. Ella, porque lideras. Los cobardes atacan desde sombras. El twist vino de adentro, Laura. Mi aliada. Confesó celos. Tu luz eclipsa, dijo. La despedí con dolor, recordando a Isabel. Lección, traición no discrimina género. Reconstruid auditorías transparentes. Nuevo equipo. Podcast revivió con episodio confesional, Mi propia sombra. Descargas récord. Empatía masiva. Clímax profesional, ley aprobada. Ley Ruiz contra traición doméstica. Firma en Moncloa. Flash bulbos cegadores. Lágrimas por Carmen. Papá. Todas las voces rotas. Personal. Mateo empezó escuela. Andrés libró sobre resiliencia. Javier propuso familia extendida, cena anual. Acepté. Mesa llena, risas. Vino. Perdón tejido. Pero sombra, carta anónima. El ciclo continúa. Mateo es próximo. Pánico. Marta, vigila. Era perenoye, pero instalé cámaras. Vida floreció, vacaciones en Ibiza. Sofía ganando olimpiadas escolares. Yo, a los 45. Embarazada de nuevo. Gemelas. Completitud, dijo Andrés. Venganza cerrada, visite tumba Carmen. Solte globos. Descansa, hija. Mamá ganó. Las gemelas, Ana y Elena.
Nacieron en un amanecer madrileño, gritando dúo como flamencas en tablao. 4 niñas en total, Mateo el Grande, Sofía la adoptiva, las pequeñas Torbellinos. Nuestra casa en las afueras de Sevilla, comprada con royalties del libro secuela Ríos de Justicia. Era caos alegre, juguetes por doquier. Cenas multitudinarias. Andrés contando cuentos de hadas andaluces. La princesa no esperó al príncipe, forjó su espada. Adaptaba. Yo reía. El corazón pleno por primera vez. La ley Ruiz transformó vidas, mails de denuncias. Sentencias justas. Voces rotas internacional, sucursales en México, Argentina. Conferencias en Bogotá, donde mujeres indígenas compartían tromes similares. Eres nuestra voz, decían. Pero el peso agotaba, viajes, discursos, siempre la máscara de acero. Javier se casó con una terapeuta. Vida modesta en Huelva. Sofía dividida entre hogares, pero floreciendo, bailarina, soñando con el Ballet Nacional. Gracias, Lucía, me dijo en su quinceañero. Por no odiarme por mi padre. La abracé, eres luz, no sombra. Andrés y yo celebramos 10 años en Ronda. Paracaidismo sobre acantilados. Adrenalina pura. Aún ardes, dijo. Amor maduro, profundo. Conflicto final, cáncer, como mamá. Diagnóstico Stage 2, pecho. Ironía, el cuerpo traiciona. Quimio, peluca. ¿Náuseas? Familiarelli, Javier donando sangre. Isabel cocinando sopas. Niños dibujando mamá guerrera. Elena, la psicóloga. Sesiones semanales, no luches sola. Remisión tras meses. Cicatriz nueva. Twist último, en recuperación. Encontré diario de papá. Secretos, él, culpable indirecto del accidente. Sabía de deudas de Javier. No avisó por asuntos de hombres. Rabia fugaz. Luego perdón póstumo. Queme páginas. Soltando. Hoy, a los 50. Miro Guadalquivir, río de mi vida. Curvas de dolor y triunfo. Libro final, ciclos rotos. Dedico a todas, hablad. Siempre. El juez tenía razón, la palabra lo cambia todo. Yo callé, ahora. El mundo escucha.